Donk, mo koumanse par dir zot ki sa 16 an ki finn pase la, li enn extra soufrans, extra martir, bizin dir mem, parski zot inn depriv nou de lamour enn papa, ek osi enn tchatcha. Right? Li pa fasil ditou pou nou, bann ti zanfan dan fami la. E osi, kan mo papa ti al ferme, mo ti ena ke 7 an edmi. Mo frer ti ena 4 an, li pa fasil ditou. Right? Si omwin li ti fer sa, li ti met dife dan Lamikal, nou dakor, nou dir wi, li'nn fer li, li bizin et pini. Me personn ladan pa'nn fer li. Zot tou bann parti politik inn dir, tou dimoun inn dir, tou bann om relizie pe dir ki bann la inosan. Me zot inosan, e zot res dan prizon mem. Kouma sa se fe? Bizin ena enn kit prosedir, bizin gete kouma bizin fer, bizin tir bann la, si bann la inosan. Avoka inn vini, inn vinn ed nou, gratwi, san pran okenn kas. Kifer? Parski zot kone bann la inosan. E sa fer mwa vreman dimal, ki sa fer 16 an ki mo pe viv san mo papa. E enn zafer ki mo papa pa'nn fer, ni mo tchatcha. Kouma es posib ki mo papa e mo tchatcha e lezot de, zot inosan, 16 an dan prizon? Mo papa zame inn gagn problem lapolis. Sa zour Amikal pran dife la, ka ena boukou dimoun pa kone, ka mo'nn dir li avan, ena dimoun pa'nn resi konpran mo mesaz. Me se zis ki sa zour la, kan Amikal li pe pran dife, mo papa ti sort foutbol, mo ti ena 9 an. Mo ti dan lebra mo papa, ti ena enn emision ki nou ti pe gete, apel Ligne Droite. Kouma mo ti enn fan seval, mo papa osi ti kontan seval, mo ti pe get lekours, mo ti dan lebra mo papa. E sa zour la, mo ti dan lebra mo papa, mo mama pe fer mwa manze. Kouma zot kapav dir mo papa inn al met dife dan Amikal? Mo fer enn demann o pouvwar de gras e o misie le minis Sir Anerood Jugnauth, silvouple, pran nou ka an konsiderasion. Nou pa kapav exprim nou mem parfwa, kalite soufer nou'nn soufer, nou ankor pe soufer. E la inn arive ki pouvwar de gras inn pran, nou avoka inn amenn sa dan pouvwar de gras, sa inn vinn depi laba. Me la, seki mo kapav demande, ki Saint Victor Glover inn dir dan 15 zour, ki mo'nn tande ki li'nn dir dan radio, dan 15 zour li pou rann enn repons pou bann la, ki zot mem zot pa kone konbien tan zot ete. Mo misie, mo bofrer e sa de lezot la, e nou osi nou pe viv ki nou pa kone 16 an la, nou pa kone konbien tan bann la inn ale. Imazinn ou ki enn dimoun pe fer dan prizon, li pa kone kan li pou sorti. E nou osi lafami, nou'nn sibir sa, nou pa kone, inn dir avi, nou pa kone kan bann la pou sorti. Li bien difisil pou bann la osi, anfin, pou zot moral mem, pou nou osi, ki parfwa mo bann zanfan mem inn demann mwa, inn ariv sa grander la, zot demann mwa kan ki mo papa pou sorti, mo pena enn dat pou reponn zot. Mo pa kone mem kan zot pou sorti. Me li, mo pa trouv sa, anfin, mo pa trouv sa bon ditou. Me mwa, seki mo kapav demande, mo demann Premie Minis, touzour kouma lezot inn demande, mo demann Premie Minis ki li'nn vini dan tou so bann pandan kanpagn, mo'nn ekoute, ki li, limem ar so labous ki li'nn dir bann la inosan, pou bizin gete kouma pou fer pou amann lalwa. Me mo ena tou mo konfians avek li, ki li pou pran sa kes la an konsiderasion.